yang semaput. Kita lihat reaksi setelah beberapa saat. Ini merupakan contoh manuk yang ayan. Waspada dalam memilih burung. Ini bisa-bisa adalah manuk yang pancingan. Bisa juga yang kena stroke. Ketahuilah dan pintar-pintar memilih dalam membeli burung. Ini pancingan apa ini? Sepedan. Duh. Pengen layat manuk orang mati. Pengen layat itu lah kayak kecepet piye lagi yang undang. Gendase kecepet. Gendase saya kecepet iki matine ra mergo ora kecepet iki gendase. Geng. Ndase kecepet. Kene, ora kecepet mung garui, urip nang kuwi. Geng, arep ngono kecepet lho ndase. Malah otot. Lanjut kayak nunjuk begini, so. Ora iber nih. Lihat kayak gini ya. Ngerti pakan. Kayak malaikat cabut nyawa nih lho kayak gitu man ngono kayak. Iya. Enggak sih ini. Angin get. Angin. Ya. Aku rapopo. Nyambut gawe. Mesti stres. Aku nyapa Pak Center nih. Demikianlah tadi pertunjukan manuk ayan yang diperankan oleh Ledean Bersama Booking. Semoga Anda terhibur. Selamat berjumpa lagi.